Na mwanju muligere karibu na ande senseme ya kabere ya mangana maya ase tokogenda ya masa ya mwika chinsemo Chenya mache parish Michael St Peters atiri tukulia lero banyaka bakonyora gusaba menye chinseme banyaka bakogokera obubweni no bokoreri bwabusa kurwa ase nyagitari eyemo yo yanyarakaba gekonekia buna nige konyarakabe korunwa no basemi asinjira muna gutumanyia omorikyo itomore siango. Abamenyi bewoda y'Abasi bugetauri ebunge y'Abasi kaunti ya Kisii nigo borokyo kugokigwa amaga yo kwenyora obogwenia na kolengwa kanisa ya St Peters Nyamache parish tango kupanga motari ya Mbasi kila musanze wetu itatuka aturaelia na analitari moja bali mwisi Teria Juliet Nyamoja mugia korusuguka Katoliki kuri Nyamache parish twagokiru sana senyenja abanyagitari bacyaraiga twarwarigwe ande bona abanyagitari aba igoro afata Dismas Mbati ogenderere gotoroberia abangena baito bari barwaye batamarwire bacha senyagitari bana no munyagitari ambeza sa bibesa ige ando chinga enchi atoko ngere ige mwana kabisa kubwa asali toko twate kuzambi twarwa za 12 na moja lakini nduriko twapara mwana na ngere bana hadi ya mwana sana na ndo teme akebarwe na bandi bari cyika na twagende twarwariya bono twaiwa matbao nondo yubwate sitengo twaire wofo gwache ewe tokogenda kurwariwa asenyagitari eyo twara abanyagitari barorebe bangete twagokigu nande no ikororo no kwagwata maumifu at least omonto chirenga no kobwena kumuberoye anna toigwete byang'etwa bwena. Nyagitari ya Advanced Cancer Center gekobotera nyagitari ya The Nairobi Family and Maternity Hospital Kisii gainako nigo babwaterana noyo kemerete gerogokyo bwMCA bwe ward eyo manyikantu na Sophie Kerubonditi na nigo bakoromorobelyo yo asekeringa keliyo kogendera kurwanya oborwaire bwa fistula amono oborwaire bwa cancer. Mimi ni nesi katika ile hospitali inaitwa Advanced Cancer Center. Leo tuko hapa katika Nyamache parish. Tunafanya breast screening, tunafanya cervical screening kwa mama, pia tunafanya diary kwa wanaume ili tuweze kuona shida ambazo wako nazo. Kwa huko kwetu tuweze kuwasaidia, manake unapata hao watu wengi hawana uwezo wa kufika katika zile hospitali ziko huko. Unapata ziko mali na wana changamoto ya pesa. So tumeamua hapa tukuje leo tupate wenye wako na shida tuweze kuwahudumia katika siku ya leo. Kila nambi ya mwana asogocha kwa wingi elimoje ko tengwa asogorwero bwiga bwa kansa yabere national disaster yagore kibese mechi abayibori bonirie chiombe bonirie amarimo ko bayokorwari oborwero bwa kansa ono ko bateibu na abayibori abana baminto mweru asogwanje koini elimonya ko bamokorengwa asoborwero bwa kansa ekerebore area stage konyara bore ko baba ogokonyo kombe adine kerebwa chire stage yo mwere yamana sobombate siambate siri eri twanyare ko batogoikerania umoroberio yoiga titukeriga riarera nande ngoganeria abantu baminto motware atierengia nande ngobaganiria ayara maya ekero montare buya nane gasi yaye ngonyarare ko bakagokora Musatiro tubekanse yo Father Mbati nigoro kyokogokiwa asuko bwaterana kwa mheshimiwa Sophie Kerubo no gwasokia kwa bamenyi benseme yo asoko nyorobo gweni bwa busam rero twabarangire piaiga egere batokonye gotochekia amarwaire ayandi tumanyete na ayandi tutamanyeti arime yaito bantu baita abange muruche na bachira babwate amarwaire ao baganetio gokonya kwa bantu bonse igo iganya mache twaruri bageri wetire saba nyagitari abaiga bantu baito barenkwe abarayi bande bonse pigusiengima tubwaterane abantu baito banyare korenkwa bantu baite bachandegete sengencho batamaiti kibariete batamaiti imburuire kibabwate na igo chinyagitari chito chiatemire kurende kero omonto amaite nkiarwarete ndaisi kurigia abakonyi Ngoripoteria getembe korwase ebunge y'Abasi Nchemorena Siango.